Tut oğlum tut. Asil bu asil. Evi korur bizi korur bu. Bunu evi de ökeli. Bak. Ne edeceksin? 1 milyonluk çorap pazardan aldım ben onu. Ona bak anam hocam. Erkek bir de lan ona bak. Kıracağım indi bir yanını. Anam. La Mehmet görüyor musun? Anan dediğin hal oldu. Bir de yiyecek şuna bak. Anan gelmedi temizle valla. Baba ne temizleyeceğim ya? Ya görüyor musun? Şaka derken görüyor musun? Gerçeği. Lan üstüne bastırma. Ona bassan işte evin içini gezeceksin her yeri görüyor musun? Hem de... Hadi bakalım. Senaryo başladı. Kaç. Hadi kumsal çirkin ol. Kumsal. Allah'ım ya başımıza gelmeyecek kalmadı ya. Allah. Niye çorabı